вайн таханлерчу дийнахь Дала вайна беш болу аьтто, толам вайн хилар, цхьа а тайпа шеко йоцуш, Дела вайца хилар. И вай хӀара дийнахь дуьйцуш ду, хӀара дийнахь вайн даг чохь ду, ца хилча йиш яц. Делахь коьртаниг хӀун хила деза? Коьртаниг низам хила деза. Вай вовшийн хӀуналла деш хила деза, Ӏалашо хила еза. Вай яккхий армеш яц. Тахана дийнахь, буса тӀом беш болу кӀентий, цхьатерра цхьа тайпа кӀентий бу. ТӀекхеташ стаг вац. Ша юкъара дӀавалар доцу. Амин. Дела марша. Хьан дуьйцу ваховш, ваховш, шен ваховш йолу йолуш. ГӀазотехь дӀабоьлхуш юкъара кӀентий бу, Дала гӀазот къобалдойла церан. Вай массеран. Иштта. Юкъара дӀадоьлхуш, оха хала а деза, хаза еза. Цундела шек дӀаболу мегар дац, цхьана хӀума тӀехь. Тедийна мел долу вай дагуш, догӀуш, дегаш чӀагӀдала бен, кхин вайна хуьлуш хӀума дац. Цхьа а тайпана. Оцу сий долуш боьхуш керстано вай хӀара дина оьгӀазе вайш ду, ткъа оьгӀаз вахана нохчий дер вуй чӀогӀа дера. Юха аса иштта олуш хӀума ду. Шен доьзална, шен доьзалан доьзална тӀехьо мел йоккхуш хилла, эзар шо вай дуьнен чу даьккхича, вай доьзалшна, царна тӀехь-тӀехь тӀейогӀуш долу тӀегӀенна массо а хенахь весет ду вайн Дала ма-лийши боху. Керста стаг цӀа а дай, долу ду хаза сан. Цара вайн дайна кегий бераш, зударий, наной, дай, хийла хӀаллакбина, хийла уллера воша, воша вожийна дай, висина цхьаберг санна ша воша, сакхт висина хийла кӀант, хийла дай, сакхт висина бер, тахана доккха хилча, хӀун ду, хӀун дуьне ду оцу беро? ХӀун хьоьгур ду цо хьега? Хийла вайн дегнаш делхийна цара, оцу веза волу Дала хӀукму дойла церан. Цкъа а цкъа иштта толам никогда хир бацара церан. Я хилчи а дай, хилчи а. Дуьнен чохь вай иштта дийна а волуш, вай иштта баха. Дала мо. Иштта. ХӀинца цу метте Лом-Ӏели ву. ХӀара ца вевзашна. Ца вевзашна хӀара. Вовза да суна. Хаза вайн Ӏилма доьшуш. ТӀаккха иштта дӀаваханчу меттехь нахана хьеха Ӏилма а долуш. Хаза йолуш дин пропаганда а йолуш. Дика хаза олуш долу дош, хаза кхетам иза ала а олуш. Иштта хийла кегий нах болуш хилла а ву тӀемалой болчохь, тӀаккха хийла иштта хьаца бежанчаш болуш меттехь, иштта дай. Цундела иштта Лом-Ӏели жима вистхуьлуш ву. Ассаламу Ӏалайкум ва рахьматуллахӀи ва баракатухӀ. Къамелаш деш хьийза дац шо, дӀавахана вистхуьлу, вайн хӀара хало, сингаттам, хӀара гӀайгӀа массо а Делера ю хаа деза. Дала Къуръан чохь боху ша, шу зуьйш ду бан, халонца, марца, ирнца, собаре хилийна, доккха совгӀат ду. Цундела хӀара вай хӀара хир дарий, хӀара важа хир дацарий бохучу хӀуманах, и Дала керста ойланаш ю боху. Вай цхьаъ дӀакхелхича, вежарш балахь, цуьнан цӀа болчу алахь, хӀара оба аьлларг а дина, хӀара цӀа Ӏийна валахь, хӀара дуьйна юьйцур вара боху, хӀара цигахь нагахь санна вийна валахь, и вер валахь, Дала боху, нагахь санна, и мел чӀогӀа цхьа крепость яц, цу чу дӀа а лечкъина, и Ӏаш хилча, шен Ӏожалла кхаьчча хан ю, Къуръан тӀехь боху Дала, сан тасир ду. Цу сахьтехь, и ша охьа а воьлча, сахьа а вийцича, меттигаш хӀума сахьа а вийцу, и сахьт сахьа а вийцу ду боху. ХӀара Дала вайна хӀара гӀазот, вай нуждаться деш дац, вай ду хӀокху гӀазоте нуждаться деш. ХӀунда аьлча Дала уггар еза Ӏамал а лелла, пайхамарийн даржехь Фирдовс ялсаманехь кхачар шу боху велла стаг вуй, цхьана дийнахь гӀазот хьай, Дала оцу чохь Къуръан тӀехь бохуш дерг, шен дуьхьа дина хӀума ша цхьаъ эрна доуьйтур дац боху. Цундела ас кечйина цхьа Къуръан аяташ дара, но цӀа шуна гилан. Эшар доккхуш кхано. Цхьа пхи-ялх стаг вайта, иштта имам лаха, дог а делла, охьавижа мац те царна. Махмуд. Махмуд. Вы же командир вас? Позови. Быстренько. Махмуд. Дала мукъалахь. Хаза? Кегина, хаза, хӀунда аьлча наггахь дош ала лууш стаг хир ву шун юкъахь. Хаза вист хила лууш волчу, хаза вист хуьлуш. Вайна хаза камера а йоккхуш. ТӀаккха хаза кӀорга шаьш махка хила лаьцна, хаза гӀайгӀа даггара ши дош, кхо дош ала хууш дика лууш стаг хир ву. Хаза и алар хӀума дац, хьала а гӀаьттина дай. ТӀаккха мехкарий а бу вай, къонахий хаза ясар, мехкарша а дош ала мегар ду. ТӀаккха хӀара камера вай телевидение дӀагӀур ю, цигахь гичи хазахетар ду, гергарчу нахана кхечу хазахетар ду. Цундела шайн хаза ала луучу хаза дош волуш. Хьо хаза, хьан ши дош ала, хьала хаза. ХӀун хета хьуна? ХӀун хета хьуна, иштта хаза? Ассаламу алейкум. Аш шуьга дийца а ца оьшуш, кхузахь дерг вайна массарна хууш ду. Хьо баьхкина хӀокхарна а Дела реза хуьлда. Вай дог эца. Вай цхьа зимма иракарахӀитто баьхкина уьш. ХӀокхара вай Казахстанера хьадаьхкичхьана вай муха хила деза, вайна Ӏамо гӀерташ. Вай дайша муха хилла, вай дедайша муха хилла, вайна дуьйцуш. Вайна тӀехь латтийна хало дуьйцуш, хьаюрташ баьхкина уьш, Дела реза хуьлда кхара. ХӀорш бахьана долуш вайна хаьа, вайна тӀехь хьал латтийнарг. Но тахана суна лаьа, вайна массарна а хаьа, вай муха ду тахана. Цунах лаьцна ши-кхо дош ду ас шуьга эр. ХӀара гӀала юкъахь вайн массарна а бӀаьрга гина ду. И хӀокхунна вайнехан орца ду. Тахана вай ду и, вай дин орца дойла долу. ХӀоъ молхий и деттарх ца бехна кӀентий, богучу даймахках ца идна кӀентий, вай эхарт доьшанах ца хийцар кӀентий, боьхна дай наношна сов девлла кӀентий. И детта герз кӀелахь ламазна хӀуьттуш, кхачане ца хьоьжуш, марханаш кхобуш, гӀазотехь Делаца гергарло чӀагӀдеш, юьхькӀай чу хӀоттий вай бакъволу элча. Вайн гӀазот дац бахарх иблисан лайша, вай тоьлар дац бахарх тиллачу дайша. Юьхь-хьаьжа ца би вай гӀазотехь белларш, дуьненахь, эхартахь сий долу кӀентий. Дуьне а ца доьху хан сийлахь Дела, бахам а ца боьху комаьрша Дела. Синош а кхоор дац тхо кхоьллан Дела, дин толо нисволахь, я АллахӀ Дела. Кхин дӀа а вас тхан беха хьо воцург Дела. Тхо кӀезга ду тахана хьан элчан орца, ахь толам кхоабахь, тхо декъал делахь, тхан гӀазот къобалдай, я АллахӀ Дела. Ахь йинчу кхеланна реза ду Дела, тхан миска бахьанаш тоьаш ца хилахь, хьайн элчан умматах къинхетам белахь, я АллахӀ, я АллахӀ, я АллахӀ Дела. Таханлерчу дийнахь Далла хастам бу и дешнаш вай массо а вайх, вай ала йиш йолуш. Вай Нажи-Юьрта дӀо Хасав-Юьртахула уьш леллехьара, помидораш йохкуш, вай ала йиш хир яздар. Россехула девлла гӀазкхий паспорташ дохуш дӀадаханехь ала йиш хир яздар. Вай, вай даймохк, вай синош дӀа а луш, ларбира. Дела реза хуьлда шуна массарна а. Дала лардойла шу массо а. Далла дуьхьал ваханчеран массеран Дала гӀазот къобалдойла. Дийна висина волчунна дуьненахь а, эхартахь а сий долуш ду, Дала иза вайна латтадойла. Дела реза хуьлда. Дела реза хуьлда. Ма мотталахь хьох къаьстина паргӀат ду аьлла. Генахь байталахь а дог карзахдала. Мичахь ду дай къаьстина вайнах шу аьлла. ОьгӀазал ма елахь кхача йиш ца хиларна. Майра вай кӀентий, майра вай наной. Массо а дуьне вай самадаьккхи. Ӏожалла ямаршо шиннех схьа яккха. ТӀаьххьара имам вай коьрте ваьлла. Хьанал де аьлла вайна новкъа делла. Нохчийчуьн кховдийна куьг бух даккха аьлла. Чуьра иман ма дуй вай коьртара герз. И эша ма делахь, ва везан Дела. Майра вай кӀентий, майра вай наной. Массо а дуьне вай самадаьккхи. Ӏожалла ямаршо шиннех схьа яккха. ТӀаьххьара имам вай коьрте ваьлла. Майра вай кӀентий, майра вай наной. Массо а дуьне вай самадаьккхи. Ӏожалла ямаршо шиннех схьа яккха. ТӀаьххьара имам вай коьрте ваьлла. Нана хьаьстира къайле ца хуьлуш. Нана, хьо ма елта, валарна.